Ond ewn i'r canol nawr, achos fan hyn mae'r adran dy, y Cobiau Cymreig, yn arddangos heddi. Y dosbarth sydd o'n blaen i ar hyn o bryd yw'r meirch 4 i 7 mlwydd oed. Geraint Davies, brydfa'r hyd ddi yn Cwm Gwili, yn Sir Gyfyrddin. Di bod wrthi ers 8 o'r gloch bore yma yn beirniadu. Ni'n gweld Criglwyd Sunshine Boy fyna. Cael shot arni, mae'n liw pert yn dweud. Ydy. Ti'n gweld y datblygiad yn yr oedran yma nawr. Ti'n gwybod beth sydd i ddod prynhaw yma, ond mae yna rhyw fath o damed i aros pryd yn dys yr oedran. O, ta fe. Terif Tywysog Cymru fyna. Nawr, wedyn ni Four Ways Prince. Beth am y symudiad gyda'r meirch yma? Os angen iddyn nhw bido codi gormod o'r carne? O, mae angen bod digon o symudiad na, bod nhw'n symud, bod nhw'n codi penluniau ac eto dyle fe wedyn symud o'r ysgwydd hefyd. Mae ddim yn ddigon just iddo lan ar penluniau, lan a lawr. Mae angen bod nhw'n estyn o'r ysgwydd a bod yr engine tu ôl yn gweithio fyd. Lle coesau ôl yn gweithio nhw mlaen. Ti'n gweld digon o brawf o'n i gyda beth ti wedi gweld ar hyn o bryd o ran y teithio gyda'r meirch? O, dwi yn. Mae hwn yn mynd yn dda fyd. Mae'n anodd iddyn nhw ddangos cymaint maen nhw'n gallu mynd, fi'n credu, wrth bod rhywun yn gafel yn dyn nhw, achos mae rhaid i bwy bynnag sy'n handlo garw lan yn dros e. Llan Morlaeth Dynamo fan hyn. Bach gormod o Dynamo falle. Na, mae'n mynd yn dda nawr. Gyda Bryn Jones. Bryn di bod mewn a mas trwy'r ddau ddwrnod gwahanol. O'n i'n gweld fyny, oedd yna bleth bach yn y mwng. Odi hwnna i fod? Mae'n draddodiad i roi un pleth bach tu ôl y ffrwyn yn y merlod Cymraeg. Odi e? Odi. Felly fi'r rhan fwyaf nhw gyda un pleth bach, ond falle bod ddim rhyban yn dod fyd i ddenu sylw ato fe. Pam bod e'n draddodiad i gael yr un bleth fach? Fi'n mynd siŵr beth yw gwraidd y traddodiad. Chi'n gweld y bleth fach fyna, mae fe'n hongian wrth ochr gwddwg y ceffyl yn ytrach na bod e'n hedfan lan tu ôl e. O bosib, falle i ddangos y gen, falle bod wedi symud nôl i ddangos siap y pen, bydde ni falle yn meddwl, sa'n siŵr a gwir. Ond bydd pob un yn neud ni? Rhan fwyaf, bydda. Rhan fwyaf. A falle os dwi wedi dod y look i ti'n y gorffennol, ti'n mysio pido pido neud neud o e wedyn. wedyn. Dwi'n beth a gwisgo'r un socks, un pants, un pethau, beth bynnag sydd wedi digwydd o blaen os ddim yn lwcus. Mae'n bytho. Odi. Ti'n gweld y cryfder yn yr adran dy, dwyt? Wyt. Wyt. Fi'n dwlu ar yr adran dy. Fi'n credu weithiau mae pobl yn meddwl bod nhw'n llawn tân a ma nhw, ac eto gewch chi'n gwell ffrind sa'n credu i wneud unrhyw beth gyda nhw na cobyn. Neu coben. Hon yw'r un i ti fe o ran adran? Ie, fi'n credu. Fi'n credu. Chos fi wedi dal i reidro i adran na. Fyd. Fi wedi dal i wneud unrhyw beth da nhw heblaw dangos nhw mewn llaw. A mae hwnna'n rhywbeth i gysidro, yn dyw e? Odi, ddim bod fi'n dal, ac eto fi wedi dal iddyn nhw. Mae Margen lwcus, mae mor fach, mae'n lli reidio nhw, ond lli y cob i fi. Yeah. Ond dim marchogaeth mewn llaw i ni heddi. Yep. A gawn ni weld pwy fydd yn dod i'r brig yn yr adran i'r meirch rhwng 4 a 7 oed. A'r penderfyniad mowr, gyda'r beirniad fyny, Geraint Davies. And as you can see in the Welsh Cobs section in the middle of the main ring, the decision has been Wel, made. dyma ni'r Cobiau Cymreig, dosbarth y meirch ifanc. Dwi'n meddwl mai Mr Jesse Penfold yw'r gŵr yma. Ie, Llwyn Hywel. Nebu Chanzia. Dwi'n siŵr os nes i ynghanu'r gair yn gywir, ond tipyn o lon ceg, ond yn sicr yn heddiannol iawn o'r wobr gyntaf y nosbarth y meirch ifanc yn adran y Cobiau Cymreig, a Jesse yn arddangos, na nid Jesse sy'n arddangos mae'n rhywbeth fi, ond Jesse yw'r perchennog, Jesse Penfold. Wedi fagu yn ymhentre Llanilar gan y frydfa Evanses, Llwyn Hywel.
Y tad Gwynfaes Culwch yn gynenillydd yma yn y sioe ar fam Brynithon Super Lady. 1.58 is owned by FG Andrews with my Felly tipyn o gynnwrf yn y canol gyda'r Cobiau Cymreig. Tipyn o sawl blwydd o'r eisteddle. owned by William Howardson with Sandrig Gladiator. Felly'r ceffyl yma wedi i fagu yng Ngheredigion, ond yn eiddo i Jessie Penfold erbyn hyn. Ei dad, Gwynfaes Culwch, wedi ennill yma yn y gorffennol nôl yn 2002, dwi'n meddwl. A mae epil i Gwynfaes Culwch wedi mynd a sawl teitl yma yn y sioe frenhinol ar hyd y blynydde. Felly dosbarth cryf iawn gyda'r meirch ifenc yn adran y Cobiau Cymreig. Ond fydd yna un dosbarth arall eto, sef dosbarth y meirch hun, cyn fyddwn ni'n symud ymlaen wrth gwrs i'r brif bencampwriaeth yn adran y Cobiau Cymreig a'r cwpan fyd enwog hynny, cwpan siwr Tywysog Cymru am brif bencampwr y Cobiau Cymreig. Y ceffyl yma wedi cynnal ei egni hyd y diwedd. Weithiau ni'n gweld ambell i ceffyl yn gwywo, ond y ceffyl yma wedi dal sylw'r eiliad gyntaf ac wedi cadw'r egni hynny hyd y diwedd ac yn sefyll yn benychel ac yn brwd iawn. Disgwyl tyma bach o'r Culwch. Ti'n gweld digon o'r march yn y ceffyl hyn, yn wyt ti? Ydy, mae hynny'n ie, y ffordd mae e yn dal i hun a'r ffordd mae e wedi cael ei farcio. Y peder socsen wen, wrth gwrs, ar fal wen ar y pen. Karen Harris from Windows Rembrandt. Fifth was 382. A Jessie Penfold, wrth gwrs, wedi cael cryn lwyddiant gyda'r llinach yma yn y sioe frenhinol yn y gorffennol. Sixth was 385. Superman and Amy Stan with Jackie College. So congratulations to the players and so my Llwyn Hywel, Nebu Chanzer yn mynd ar y wobr gyntaf. Y march ifanc yn wreiddiol o Geredigion, ond yn bellach yn eiddo i Jessie Penfold o Loegr. Llongyfarchiadau mawr i Jessie a'i holl gysylltiadau.